Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Фирматра хӑнара вара паян Чӑваш тӗрри музейӗн ертӳҫи Надежда Сильверстрова. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Надежда Аркадьевна, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн пирӗн телекуравҫӑсем валли? Телекуравҫӑсем валли паян ку кӑларӑм Айхи юбилейне халалланӑ май ун ҫинчен паллах, тен, поэзипе те ҫыхӑнман, ман ыйту ҫавнашкал. Мӗнле фильм ӳкерме Айхи, Геннадий Айхи сценари ҫырнӑ тата вӑл миҫемӗш ҫулта пулнӑ? Ҫӗнтерӳҫӗ валли эпӗ ҫакӑн пек кӗнеке илсе килтӗм. Ку виҫӗ томпа тухнӑччӗ. Геннадий Айхи «Собрание сочинений». Айхин вырӑсла сӑввисем. Ку ӗнтӗ пӗрремӗш томми, иккӗмӗшӗ? Ку иккӗмӗш том пулать. Пӗрремӗш томӗ эппин чӑвашла тухнӑ? Пӗрремӗш томӗ чӑвашла, иккӗмӗш томӗ вырӑсла, виҫҫӗмӗш томӗ куҫарусем. Эпир тӑрӑх тепӗр томӗ те тухма хатӗрленет. Ҫитес кунсенче тухса каймалла тепӗр том. Ӑна Атнер Петрович Хусанкай хатӗрленӗ. Унта пулаҫҫӗ интервьюсем, статьясем тата ытти кӗске жанр. Кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ яланхиллех. Шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. 57 29 56. Парни кӗтет сире. Кӗтет. Тӗрӗ музейӗнче ӗҫлеттерӗмӗр Надежда Аркадьевнӑна. Ҫав вӑхӑтрах литература музейӗнче мар, Айхин юбилейӗ сакӑрун пилӗк ҫулӗ темшӗн ҫак тӗрӗ музейӗнче иртет. Унта уҫатпӑр эпир ун ячӗпе ҫыхӑннӑ курава. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ку? Пирӗн Чӑваш наци музейӗнче темле курав тума та материал пур фондсенче. Эпир Айхипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен курав турӑмӑр. Унӑн пултарулӑхӗпе кӑна ҫыхӑннӑ курав та литература музейӗнче. Унӑн поэзи ҫулҫӳревӗсене халалланӑ курав та унта эпир кӑтартрӑмӑр. Мӗнле ҫӗршывсенче, миҫемӗш ҫулта, мӗн тӗллевпе, сӑмахран, фестиваль-и унта, е вулавсем-и, е кӗнеке хаклани-и, ҫав япаласене кӑтартрӑмӑр. Хальхинче, литература музейӗнче литература музейӗнче хальхинче эпир кӑтартатпӑр пысӑк курав Чӑваш тӗррин музейӗнче. Унта пирӗн ҫав тӗрлӗ пысӑк зал пур. Эпир унта ҫак тапхӑра кӑтартаятпӑр. Мӗнле тапхӑр вӑл? Пирӗн курав ячӗ «Отмеченная зима», 1982 год, история издания книги. Ак афиша ӗнтӗ сӗтел ҫинче выртать, ӑна телеграфҫӑсене кӑтартса илме те пултаратпӑр, ҫапла ведь? Ҫапла, кунта афиша выртать пирӗн. Тата тӗп герой темелле ҫак кӗнеке, Айги. «Отмеченная зима» кӗнеке ку вӑл 1982 ҫулта Парижра синтаксис издательствӑра тухнӑ. Вырӑсла. Вырӑсла. Мӗншӗн эпир ҫак тапхӑра суйларӑмӑр-ха? Паллах, ахальтен мар. Тапхӑрӗ вӑл чылай пысӑк тапхӑр. 82-мӗш ҫул кӑна мар. Эпир икӗ вунпиллӗкмӗш ҫулта Парижран Николай Дронников ӳнерҫӗрен илтӗмӗр архив. Пысӑк архив музея илсе килчӗҫ. Унта питӗ нумай материал шӑпах ҫак тапхӑрпа, ҫак кӗнекене кӑларас тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Телеграфисене каласа хӑвармалла ӗнтӗ, кам вӑл Николай Дронников? Вӑл вырӑс ӳнерҫи, художникӗ, Парижра пурӑннӑскер, Айхи тусӗ, ҫапла вӗт? Айхи тусӗ. Пӗлессе вӗсем пӗр-пӗрин ҫинчен тахҫанах пӗлнӗ, паллашасса сакӑрвун саккӑрмӗш ҫулта кӑна паллашнӑ. Вара тӳрех вӗсем тӗплӗ ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Нумай-нумай кӗнеке кӑларса ун кӗнекисене, ун тусӗсен кӗнекисене Николай Егорчин хӑйӗн Парижра килӗнчех кил типографийӗ пулнӑ. Вара вӑл унта чылай-чылай кӗнеке кӑларчӗ чӑнах та. Архива лекнӗ, пирӗн Чӑваш наци музейӗн фондне лекнӗ документ архивӗ вӑл, документ архивӗ кӑна мар, каярах калатӑп. Унта вӗсем паллашиччен паллашичченхи документсем. Вӗсем 70, 82, 85 тата хальхи кун, хальхи мар ӗнтӗ, 2005-улттӑмӗш ҫул таранчченех пухӑнса пынӑ материалсем. Чи пысӑк пай ҫак архивӑн ҫак кӗнеке пирки паллах. Унта нумай ҫыру, унта хатӗрлев тапхӑрӗ пырать ҫак кӗнекене кӑларма хатӗрлев тапхӑрӗ. Питӗ нумай текста юсани, ал ҫыру, кӗнеке мӗнле пуласси ҫинчен калаҫни тата ыттисем те. Ҫав йӑлтах ӗнтӗ сирӗн куравра пулать. Ҫак пирӗн куравра пулмалла. Культура министерстви пулӑшнипе пирӗн Чӑваш наци пуҫлӑхӗ Меньшикова Ирина Петровна ертсе пынипе эп, сӑмахран, хам енчен ӗҫлетӗп. Ҫак курав банде коллекцисемпе, экспонатсемпе, ҫынсемпе, тӗрлӗ учрежденисемпе, сӑмахран, пирӗн партнерсем вӗсем Чӑваш ӳнер музейӗ, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ, Чӑваш наци библиотеки тата уйрӑм ҫынсем, коллекционерсем. Ҫак экспозицин авторӗ Олег Улангин, художник-дизайнер, литература консультанчӗ Атнер Петрович Хусанкай. Мӗншӗн тесен кунта питӗ нумай текст. Текст вӑл вуламалли текст, пӑхмалли мар, вуламалли текст. Тата эпир суйласа илнӗ ҫырусем, эпир суйласа илнӗ документсем, вӗсем уйрӑм, эпир уйрӑм кӑтартатпӑр. Тата ҫак тапхӑрпа ҫыхӑннӑ, ҫак тапхӑрти тус, Айхин тусӗсен, художник тусӗсен, ӳнерҫӗ тусӗсен нумай ӳкерчӗкӗсене кӑтартатпӑр. Кӑтартатпӑр скульптурӑсем тата тата ытти эпистолярлӑ жанр тенӗ пек телеграммӑсем, ҫырусем. Вӗсене эпир хӑйсене те кӑтартатпӑр. Кописем мар, хӑйсен тӗллӗнех, оригиналсенех. Ҫав таранччен пуян, хӑйне евӗрлӗ анлӑ курав пулать апла. Уҫӑлать ыран. Хисеплӗ телекуравҫӑсем пырса курма пултаратӑр. Ыран тӗрӗ музейӗнче ҫапла вӗт? Ыран Чӑваш тӗрӗ музейӗнче 4 сехетре пуҫланать. Унта ӗнтӗ пухӑнаҫҫӗ айхине пӗлекенсем, вулакансем, юратакансем тейӗпӗр. Кайран курав уҫнӑ хыҫҫӑн эпир музей умӗнчи скверта сӑвӑсем вулӑпӑр. Айхин сӑввисене, Айхине халалланӑ сӑвӑсене вулас текенсем пулчӗҫ. Тата кам мӗн вулас тет? Сӑвӑ поэзине юратакансем. Ытти чухне унӑн Айхин поэзине кӑмӑллакансем вӑл ҫуралнӑ кун шӑпах ыран ӗнтӗ августӑн 21-мӗшӗнче А сасса халалланӑ хӑйне евӗрлӗ уяв ирттерекенччӗ. Вӑл ҫавна ҫывӑххиех пулать ӗнтӗ ыран та вулавӗ. Ҫавна ҫывӑххиех пулать. Мӗншӗн тесен вӑл тата таҫта ҫуртра помещенире мар, вӑл урамра пулать. Яланах уҫӑ тӳпе айӗнче. Уҫӑ тӳпе айӗнче. Унта хӑйне евӗрлӗ инсталляцисем те пулаҫҫӗ, паллах. Эпир ӑна наци библиотекипе пӗрле хатӗрленсе шутласа тӑратпӑр. Мӗнле пуласси, ну, ҫанталӑкран та килет тейӗпӗр яланхи пекех. Ҫанталӑкран ытларах хамӑр кӑмӑлтан ӗнтӗ. Паллах, кӑмӑлтан. Каласа хӑвартӑн эс наци библиотекипе ӳнер музейӗ сирӗн пулӑшакансем тесе вӗсем мӗнпе тивӗҫтереҫҫӗ сире? Мӗн параҫҫӗ ҫак курава ирттерме? Эп халь каларӑм ку ҫак тапхӑра кӑтартатпӑр тесе. Тапхӑрӗ вӑрӑм вӑл. Унти эпир тата кӑшт маларах та илтӗмӗр. Сӑмахран, ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшнӑ, вӑл ҫак ӗҫе ертсе пынӑ Вероника Лоская. Вӑл пурӑннӑ ну, Парижра ӗмӗрӗпе тенӗ пек. Ну, Мускава килсе ҫӳренӗ. Пӗрре Мускава килсен вӑл июль уйӑхӗнче 69 ҫулта Айхипе паллашаҫҫӗ. Темле ҫынсем урлӑ, Цветаевӑна юратакансем урлӑ, ун поэзине тӗпчекенсем урлӑ. Куловская хӑй те тӗпченӗ. Вара ӑна калаҫҫӗ, вот ҫанта Маяковский музейӗнче ӗҫлет, ҫам пек поэт пур. Ҫавӑнпа калаҫӑр-ха тесе. Шӑп ҫав тапхӑрта вӑл 61-ре 71-мӗш ҫулсенче Маяковский музейӗнче ӗҫленӗ Мускавра ӗнтӗ. Вара вӗсем тӗл пулаҫҫӗ, ҫыру ҫырма пуҫлаҫҫӗ пӗр-пӗрин патне. Ну, пӗлетпӗр, вӑл питӗ йывӑр вӑхӑт, унта кӑшпӗр ҫырусем лекмессе те пултарнӑ. Кӑшпӗр ҫырусем почтӑпа мар, ҫын-ҫын урлӑ ҫитнӗ. Ҫав пӗр ҫырӑвӗнче пырать унта мӗн? Кӗнеке кӑлармалла мар-ши тесе. Вара ӗҫ ҫаврӑнса каять. Айхи малтан шутламан та тенӗ пек, нумай пулмасть тухнӑччӗ Мюнхенра казак кӑларнӑ кӗнеке, унӑн вырӑсла сӑввисене пуҫтарса. Вара вӑл ҫак ыйтупа, ҫак мӗнпе хавхаланса кайса, чӑнах та кӗнеке кӑлармалла мар-ши тесе пысӑк ӗҫ пуҫланать. Ну, ют ҫӗршывра кӗнеке кӑларма вӑл, вӑл ҫулсенче, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче, ну, сакӑрвуннӑмӗш ҫул пуҫламӑшӗсенче питӗ кӑткӑс, пулма пултараймасла та пек. Нумай издательство шыраҫҫӗ. Унта издательство шыранин, шыранӑ ҫырусем питӗ нумай. Кам патне каймалла, камран ыйтмалла. Юлашкинчен вара ҫак синтаксис издательствӑра кӗнеке пичетленсе тухать. Питӗ тӗлӗнмелле, мӗншӗн шӑпах Францие суйласа илнӗ, Париж хулинче кӑлармалла пулнӑ ҫав вырӑсла кӗнекене. Сӑмах май каласассӑн, Айхи хӑй те французла пӗлнӗ, пӗлни сӑвӑ ҫырма ҫителӗксӗр пулнӑ пулсан, сӑмахран, куҫарса французла кӑларма май пулнӑ-тӑр. Мӗншӗн шӑпах Париж? Ну, пӗрремӗшӗнчен те вӑл ӑна сӗннӗ Лоская, ҫавӑн пек тумалла мар-ши тесе, Вероника Лоская. Унччен кунта, кунта Мускавра вырӑсла кӗнекесем Мускавра тухман. Мускавра туха пуҫлаҫҫӗ сакрун ҫиччӗ, сакрун саккӑрмӗш ҫулта. Анчах Шупашкарта тухнӑ-ха. Шупашкарта тухнӑ. Аттесен ячӗпе. Пӗрремӗш кӗнеке аллӑ саккӑрмӗш ҫулта аттесен ячӗпе. Тата кайран та, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тата та. А кунта иккӗмӗш мӗн ӗнтӗ вӑл, сӑлтав, эп шутланӑ тӑрӑх, вӑл вӗт-ха Францири Дефей премине илнӗскер, 72-мӗш ҫулта, тен, вӑл теме шаннӑ, тен, вӑл май пур тесе шутланӑ. Мӗншӗн тесен ахаль ҫын мар вӗт-ха вӑл. Тата Франци поэзине куҫарса вӑл антологилесе чӑвашла пичетленӗ, сӑмахран. Ун тӗп чӑваш патшалӑх премине илесси те ҫак антологисене пичетленӗшӗн пулнӑ. Хӑйӗн ярӑмӗ-ха ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе ӑна каласа хӑвармалла, мӗнле-мӗнле чӗлхесемпе тухнӑ? Вӑл, вӑл малтан тухнӑ Франци, Венгри, Польша тата швед чӗлхисемпе. Тата ҫав акӑлчанла та тухнӑ. Акӑлчанла та тухнӑ. Акӑлчан ҫук, чӑвашсен поэзийӗ вара венгрла та тухнӑ, акӑлчанла та тухнӑ, итальянла та тухнӑ, шведла та тухнӑ. Вот хире-хирӗҫ темелле ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ тен ҫавӑн пек кӑшт шанӑҫ паракан сӑлтав пулнӑ пуль. Ну, нумай йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр чӑнах та кӗнеке тухса кайнӑ. Вӑл юратса тунӑ кӗнеке пулнӑ. Ку кӗнекене икӗ томпа кӑларасшӑн пулнӑ. Мӗншӗн тесен курӑр, ку вӑл ку кӗнекере 621 страница, сӑмахран. Питӗ хулӑм, хулӑм поэзишӗн. Поэзишӗн питӗ хулӑм. Кунта эп ҫапах та ҫавӑн пек шутлатӑп, эп кӑна шутламас пуль. Вырӑсла ҫырнӑ Айхин поэзийӗн тӗп тӗшши чӑнах та ҫакӑнта. Кунта пуҫламӑшӗнчен пуҫласа 80-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗччен ӗнтӗ поэзи. Кунта чӑнах та питӗ тулли тӗшӗллӗ, питӗ вӑйлӑ сӑвӑсем ман шутпа. Тиражӗ мӗнле? Тиражӗ астумастӑп. Тиражӗ сахал. Сахал пулин те. Сахал тираж пулнӑ. Ку мана вӑл кӗнеки питӗ йывӑрпа лекнӗччӗ. Юлашки кӗнеке пекрехех. Икӗ томпа тухмалласкер вӑл укҫа ҫитменнипе унта вӗт-ха икӗ хуплашка тумалла. Пӗр томпа тухать. Ҫак кӗнекене кӑларма та укҫа халӑхран пухнӑ ӗнтӗ. Халӑхран вӑл туссенчен, Айхин тусӗсенчен, малтан, чи малтан вӗсенчен ыйтса ҫырни пур. Тата «Русская мысль» хаҫатра Парижра тухать мӗн пӗлтерӳ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек вырӑс поэчӗ валли кӗнеке кӑларма укҫа кирлӗ тесе. Вара вӑл кӗнеке валли такам та пухать укҫа, 35 пин франк пулмалла. Кам пӗр франк парать, Эжен Ионеско, сӑмахран, румын драматургӗ. Кам мӗн чухлӗ пултарать ӗнтӗ. Кам нумай парать. Тата ҫак кӗнекере кам, кам укҫа панисен списокӗ пур. Анчах та унта тулли список мар, хӑш-пӗрисем хӑйсене палӑртмалла мар тесе каланӑ. Вара вӗсене ҫак списока кӗртмен. Кӗртнисем те унта чылай, мӗншӗн тесен пӗчӗк укҫа мар вӑл. 35 пин франк. Телеграфҫӑсем ыйтӑва хуравлаймаҫҫӗ темшӗн, хальлӗхе шӑнкӑравсем ҫукка. Тен, тепӗр ыйту парар, урӑхла ыйту, Надежда Аркадьевна? Ну, хӑшне хуравлӗҫ? Атьӑр икӗ ыйту парса. Юрать. Кам, кам маларах шӑнкӑравласа мӗн калать, тӗрӗс хурав калать, ҫавӑн валли пулать ку кӗнеке. Ну, юрать, тепӗр ыйту паратӑп. Пӗрремӗшне те тепӗр хут калама юрать. Пӗрремӗш ыйту пулчӗ вӑл. Айхи мӗнле фильм ӳкерме сценари ҫырнӑ тата миҫемӗш ҫулта. Тепӗр ыйту пулать. Вӑл ҫав фильма Чӑваш Ене килсе ӳкернӗ тесе каласа хӑварма юрать-и? Унта Ҫӗньялта ӳкернӗ Патӑрьел районӗнче тата Канаш районӗнчи Сиккассинче Митов художникӑн ҫӗршывӗнче. Тепӗр ыйту парса пӑхатӑп, ку вӑл поэзи ҫул ҫӳревӗсемпе ҫыхӑннӑ. Миҫемӗш ҫулта пӗрремӗш хут Айхи литература ӗҫӗсемпе ют ҫӗршыва каять. Тата мӗнле ҫӗршыв вӑл? Тен, ҫакна каласа пӑхатӑр. Телекуравҫӑсем шухӑшлаччӑр, шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшчӑр тӗрӗс хуравпа. Ҫав вӑхӑтра эпир пӗрер сыпӑк Айхи хӑйӗн сӑввине вуланине итлесе пӑхар. Унта пирӗн Ева Николаевна Лисина та Айхин кӗҫӗн йӑмӑкӗ те пур. Тархасшӑн. Пӗчӗк, пӗчӗк юрӑ. пӗчӗкҫӗ хир пек. Варринче шур хурӑн пултӑр ҫивӗтпе. Пултӑр лӑпкӑ кӗвӗ ҫавӑ юрӑра, Туратсен чӗтревӗ ҫынсӑр шӑплӑхра. Сан асу ҫӳретӗр, тусӑм ҫав хирте, Юрӑма итлетӗр эпӗ ҫук ҫӗрте. Юлашки ҫул пирӗн тете манпа пӗр япала ҫинчен ҫеҫ калаҫнӑ. Ҫинҫала таврӑнмалла часрах. Ну, чунӗпе пӗтӗмпе куҫнӑ. Ун пӗтӗм мӗнисем, Ванюк ӗшни, хытани, пӗтӗмпе ҫавсене аса илетчӗ. Вӑл, вӑл вилес умӗн чун сисни кӑна мар, вӑл чӑнахах та питӗ кунта килесшӗнччӗ. Ҫулсем иртеҫҫӗ те, туссем те хутшӑнаҫҫӗ. Кун-ҫулӑмра кӗрлеҫҫӗ ҫӗнӗ ӑрусем. Ах, пурпӗрех куҫ умӗнче ҫаплах-ҫаплах ялтӑраҫҫӗ тахҫан ҫиҫсе тахҫан ҫухалнӑ сӑнарсем. Куҫа хупатӑп та каллех выля пуҫлаҫҫӗ шур тутӑрсем те сарӑ хӗрлӗ кӗпесем. Ав хытана улӑхӗнче ҫаплах-ҫаплах юрлаҫҫӗ пӗрле ӳссе тахҫан хӗр пулнӑ тантӑшсем. Тӗлӗкӗмре те йыхӑраҫҫӗ, сас параҫҫӗ ҫара ураллӑ, ҫара пуҫлӑ ачасем. Ав лаптала хӗрлӗ касра ҫаплах-ҫаплах выляҫҫӗ пӗрле ӳссе тахҫан ар пулнӑ тусӑмсем. Эп хурлансассӑн юнашар пӑшӑлтатаҫҫӗ, хӑна чӗнсен пӗрлех килес пек ҫав туссем. Ҫак ҫӗр ҫинчех иккен ялан ҫаплах-ҫаплах юлаҫҫӗ ҫав пирӗн иртнӗ самантсем манми кунсем. Пӗрре Айхи каланӑччӗ, эпир мӗнле ӳсни ҫинчен, пире кам вӗрентни ҫинчен. Пире вӗрентнӗ тавралӑх, вӑл пирӗншӗн тӗп шкул пулнӑ ӗнтӗ, унтан халӑх. Халӑх пире вӗрентнӗ хамӑра мӗнле тыткаламаллине, ҫутҫанталӑкӗ пире вӗрентсе тӑнӑ урӑх, урӑх хӑйӗн ӑслӑлӑхне, ӗмӗрлӗхе панӑ ӑслӑлӑха пире парса тӑнӑ. Ҫак вырӑнсем вӗсем пирӗншӗн тӗлӗнмелле. Айхин юлашки сӑввинче те каланӑ, хытанана аса илет. Ак вӑл ҫак хытана. Вот пирӗн шкул вӑл ҫакӑ пулнӑ. Вот халь итлесессӗн кунта вот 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 сывлӑш нӑй-нӑй-нӑй-нӑй-нӑй-нӑй-нӑй туса тӑрать. Вот иртсе карӗ пӗр вӗҫсе. Те вӗлле хурчӗ пулчӗ, те пыл хурчӗ, те пӗлместӗп. Нӑй-нӑй-нӑй, те пӑван иртсе карӗ. Вот сывлӑш вӑл ҫакӑнта нихҫан та пулман. Итлесессӗн вӑл мӗн пулман, вӑл симфони пек кӗрлесе тӑнӑ. Ҫав тери чунлӑ, питӗ пуян пулнӑ. Вот. Ҫав пуянлӑхне, чунлӑхне парса тӑнӑ тавралӑх. Калаҫу вӑхӑтӗнче телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха. Алло, ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Итлетпӗр. Анчах илтӗнмест-ха. Это кино кӑтартнӑ пуль тесе шутлатӑп художник ҫинчен. Мӗнле кино? Тӗрӗс-ши, тӗрӗс мар-ши? Или... Ятне калаятӑр-ши? Ятне калама пултараймастӑп. Кунта эпӗ ӗнтӗ Юман кино фильм пирки пӗлеп те. Ыттисене пӗлместӗп, калама пултараймастӑп. Вӑл кунта ӗнтӗ сӑмахӗ тахҫанах ӳкернӗ фильм пирки пырать. Шел, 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 эпир те ҫапах та кӗтетпӗр. Икӗ ыйту пачӗ пирӗн паянхи хӑна. Иккӗшӗнчен пӗрне те пулин хуравласан питӗ савӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Парне кӗтет сире. Парне тенӗрен кунта сӗтел ҫинче ак тепӗр кӗнеке те пур. Вӗр ҫӗнӗ кӗнеке. Кӑна никам та курман та пуль-ха халӗхе. Надежда Аркадьевна, ку хӑйне евӗрлӗ кӗнеке вуниккӗри Айхи. Ҫапла вӗт телеграфҫӑсене кӑтартӑр-ха тӑрхасшӑн. Ку питӗ интереслӗ кӗнеке вуниккӗри Айхи. Кӑна Айхи вуниккӗре чухне 1946 ҫулта хӑй валли Хӗлхем ятлӑ журнал кӑларса тӑнӑ. Алпа ҫырса. Шкулта вӗсем Хӗрлӗ ҫӑлтӑр кӑларнӑ. Тата ыттисем те унта класра, шкулта. А хӑй валли Хӗлхем ятлӑ журнал. Ҫак журналсене пуҫтарса Пӗр ҫулхи журналсене пуҫтарса Ева Николаевна Лисина. унӑн йӑмӑкӗ, халӗ ак вуниккӗри Айхи кӗнеке кӑларчӗ. Питӗ иккӗленчӗ вӑл, мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ши тесе. Тӗрӗссипе ку Айхин пӗрремӗш кӗнеки. Аттесен ячӗпе мар, мӗншӗн тесен ку ҫак вуниккӗри ачан кӗнеки. Унта сӑвӑсем, унта поэмӑсем, унта драмӑсем. Питӗ тӗлӗнмелле паллах. Тата ӳкерчӗкӗсене те вӑл хӑй тунӑ. Пӗтӗм ӳкерчӗкӗ вӑл хӑй тунӑскерсем. Эп ҫак кӗнекепе танлаштарса каласшӑн. Ҫак кӗнекере синтаксис Парижра тухнӑ кӗнекери хуплашка ҫинчи ӳкерчӗкӗ те ку вӑл Геннадий Николаевичӑн. Хуплашкине ҫак шрифтсемпе тунӑ Мускав художникӗ Игорь Макаревич. Халӗ те ҫак кӗнекене тунӑ чухне Ева Николаевна Игорь Глебовичран ыйтрӗ ҫак хуплашкине тума. Вара ҫак хуплашкана тума та ӳкерчӗкӗ айхинех шрифт мӗнле форма пулать, калӑпӑшпе мӗнле Макаревич пулӑшрӗ, Игорь Макаревич. Ҫак икӗ кӗнекене ҫак ят ҫыхӑнтарать Игорь Макаревич. Тата, паллах, Айхи. Эп кӑштах уҫса кӑтартма пултаратӑп. Вӑл Айхи, сӑмахран, хӑй ҫакӑн пек ӳкерсе, хӑй илемлетсе, ҫырса кӑларнӑ. Пӗрремӗш пайӗ кунта ӗнтӗ мӗнле пур ҫапла. Иккӗмӗш пайӗ ҫакна чӑвашла шрифтпа тунӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑсла, вырӑсла куҫарса, кайран вырӑсла куҫарса тунӑ. Вара ӑна питӗ ӑнланса вулама пулать. Ӳкерчӗкӗсене ытларах кӑтартас килет. Ӳкер Телеграфсем те курса юлчӗ. Пирӗн, сӑмахран, айхисем Айхин мӗнне тӗпчекенсем пултарулӑхне калаҫҫӗ. Сӑмахран, Швецире пурӑнакан Микаэль Нюдел калать. Ку тет питӗ тет Айхине аталанӑвне пӗлме пулӑшакан кӗнеке тет. Тата ку истори енчен те интереслӗ. Кунта вӑл Карело-Фин республикинче вӑрҫӑччен ашшӗпе ҫемйипе пурӑннӑ чухнехи самантсене ҫырса кӑтартать. Вот. Вот пулӑ тытни, ашшӗпе пулла ҫӳрени ҫинчен, хӑйшӗн таврӑнни пирки, Финляндине кайса килни пирки вӑл хӑйшӗн кӑларса тӑнӑ. Почеркӗсене веҫех хӑвартӑмӑр. Кӑна пичетлеме виҫӗ тӗслӗ хут усӑ курнӑ. Тата мӗн каласшӑн, ҫак кӗнекере пӗрремӗш хут пичетленекен фотографисем пур. Ниҫта та пичетленменнисем. Тата мӗн тӗлӗнмелли, кунта пӗрремӗш хут унӑн хушамачӗ пирки документ. Документӗнче Сӑнӳкерчӗкӗсене курар-ха. Сӑмахран, калаҫҫӗ. Кунта ашшӗпе тӑраҫҫӗ, кунта вӑл кӑна нихҫан та кӑтартман. Ларнисем пур, хулпуҫҫи ҫинче ларни пур, юнашар тӑни ҫуккӑ. Кунта ачасемпе, унтан Хӑш-пӗрисем пур. Ашшӗ янӑ ҫырусем кунта нумайӑшне пичетлеҫҫӗ. Вӑрҫӑран янисем. Вӑрҫӑран янисем. Ятарласа ун патне янӑ ҫырусем, ӑна янӑ ҫырусем. Кунта унӑн шкул ҫулӗсенче юратнӑ ну, савнийӗ фотографийӗсем те пур. Вот. Питӗ кӑсӑклӑ. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Итлесе пӑхар. Итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Татӑлса карӗ курӑнать. Питӗ шел, питӗ шел. Ҫапах та эпир шанчӑка ҫухатмастпӑр ҫапла вӗт. Эпир калаҫӑва татаймастпӑр-ҫке-ха, ҫавӑнпа тӳрех кӑлараймастпӑр, каҫару ыйтатпӑр. Ҫак кӗнекене вара Надежда Аркадьевна ӑҫта туянма пулать-ши? Ку кӗнекен хальлӗхе хаклавӗ пулман-ха. Ку вӑл Ева Николаевна Лисина таврӑнсан, вӑл ҫулла ялан Тверь облаҫне каять, яла. Унтан таврӑнать те сентябрь уйӑхӗнче пулать хаклав. А хальтерех тесен, вӑл ирӗк панипе эпир ҫак курав уҫӑлнӑ вӑхӑтра ҫак кӗнекесене, ҫак кӗнекене кӑтартма, кӑтартма пултаратпӑр. Сутма, сутма та пултаратпӑр. Ӑҫта тухнӑ вӑл, мӗнле укҫа-тенкине ҫитернӗ ҫак кӗнекене кӑларма? Кӑна эпир, кӑна Ева Николаевна шутланипе Брындинсен типографинче пичетлерӗмӗр. Вӑл питӗ чӑнах та лайӑх пулса тухрӗ, паха пулса тухрӗ. Питӗ килӗшмелле, кӑмӑла каймалласкер. Укҫи, паллах, нумай кирлӗ. Эпир халь ҫуррине пуҫтартӑмӑр. Кунта малтанах ӗнтӗ эп кӗнеке илеп тесе укҫа паракансем пулчӗҫ кӗнеке тухичченех. Вӗсене халь салатса памалла пулать. Тата ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем пулӑшрӗҫ укҫа парса. Ҫури кӑна пухӑннӑ, апла ӗнтӗ эпир туянса та пулӑшма пултаратпӑр. Эсир туянсан эпир типографирен илсе тухма тата кӑштах укҫа пухаятпӑр. Апла ыран икӗ сӑлтав та пур тӗрӗ музейне ҫитме. Айхи ячӗпе уҫӑлакан курава. Ҫапла Ну, ку вӑл чӑнах та питӗ интереслӗ кӗнеке. 200 страницӑран тӑрать вӑл. Кӑмӑллӑ кӗнеке. Ача, ача. Ну, ача чухне эпир тем те тӑватпӑр. Кунта чӑнах та поэтӑн пултарулӑхӗ мӗнле аталанса пынине, вӑл вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче мӗнле ҫын поэзипе кӑна пурӑнайни ҫинчен питӗ кӑсӑкланса пӑхма пулать, сӑнама пулать. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнса пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Алло. Итлетпӗр. Здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр. Ман, ман ҫавӑн пек ыйту. Хӑвӑр ыйту парасшӑн эсир. Тархасшӑн. Е хурав-и? Алло, ан курӑр, ан курӑр. Тархасшӑн. Эп такам кӗнӗ унта. Алло. Итлетпӗр сире, итлетпӗр. Ман ҫавӑн пек ыйту пур. Алло. Калаҫӑр тархасшӑн. Ман ҫавӑн пек ыйту. Айки ҫинчен эпир шкулта вӗреннӗ чухне никам та пӗлмен. Айки ҫинчен эпир шкулта вӗреннӗ чухне ним те пӗлмен. Халь вара ҫак халь патшалӑха халь патшалӑха капитализм килсе ҫавӑрчӗ те айки сиксе тухрӗ. Совет Союз вӑхӑтӗнче мӗнле вӗсен хирӗҫӳ пулнӑ айкипе? Ӑнлантӑмӑр ыйтӑва. Ним те пӗлместпӗр. Ӑнлантӑмӑр ыйтӑва. Надежда Аркадьевна, ҫакӑн пек йывӑр кӑткӑс ыйтӑва та хуравлама тивет. Сирӗн эфир вӑхӑчӗ сахал юлчӗ пулин те. Ҫапах та пач пӗлмен мар ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ун кӗнекисем кӗнеке Вӑл хӑй пирки калать ӗнтӗ телекуравҫӑ. Чӑваш кӗнеке издательствинче те тухса тӑнӑ вӗт. Ҫапла. 58-мӗш ҫултан пуҫласа. Ун пилӗк-ултӑ кӗнеке те тухнӑ 88-мӗш ҫулччен, сӑмахран. Ну, пӗрремӗш кӗнекиех ӗнтӗ ӑна ырламан. Ӑна Патӑрьел районӗнче вӑл кӗсӗм сессийӗнче те йышӑннӑ. Ку аванах мар кӗнеке тесе. Ун чухне вӑхӑчӗсем ҫавӑн пек пулнӑ. Геннадий Николаевич Айхи Пастернакпа туслӑ пулнӑ пирки вӑл та ҫак ӗмӗлкене лекнӗ ӗнтӗ тейӗпӗр. Эсир астӑватӑр, Леонид Борис Леонидович Пастернака, сӑмахран, Нобель премине илме те ирӗк паман. Унтан илместӗп тесе ҫыртарттарнӑ. Ун чухне саманисем ҫавӑн пек пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелли кунта ним те ҫуккӑ. 87 88 ҫултах вӑл пичетленме пуҫлать. Мускаври издательствӑсенче, патшалӑх издательствисенче. Ҫавӑнпа та кайран ӗнтӗ, ну, Айхи таврӑнни вӑл чӑнах та 88, 89 ҫулсенче пулса иртет. Самана улшӑнсан. Ну, кӗскен хуравласан ҫакӑн пек ҫапла вӗт эфир вӑхӑчӗ вӗҫлениччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Надежда Аркадьевна, ҫапах та эсир тӗрӗ музейӗн ертӳҫи пулса ҫеҫ мар ҫывӑх Айхипе ҫавна та каласа хӑварас килет. Ну, вӑл Айхи лайӑх тус, вӑл ялан калатчӗ, туссен вӗсен яланах пӗр ӗҫ пуҫласа малла тесе. Мана вӑл япала питӗ килӗшет. Е куҫару, е курав темскер, е кӗнеке тумалла. Ун ялан ҫавӑн пек мӗн пурччӗ. Унӑн, унӑн калаҫӑвӗнчен туссен вӗсен ялан мӗнле те пулин ӗҫ пуҫласа ямалла тетчӗ. Эп хальте ҫавна ҫавӑнпа ӑшӑнса пурӑнатӑп. Тата хавхаланса ӗҫлетӗн ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне сирӗн пӗрлехи ача пур Анна. Вӑл 20 ҫулта телекуравҫӑсем нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, пӗлменнисем те пур-тӑр, ҫавна каласа хӑварар. Шел пулин те пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Тавтапуҫ пирӗнпе пулнӑшӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр, илемлӗ кун пултӑр сире.